Нюрбан Тунов категориядер агроном Василий Куприянов социальный контракт түйерсен кыңы теплиция туттан олурор. Кыңын оғыру атағын үйіннери төәт абығастауын оны туық сүнін кағылғалар бағаларын келер сюжетке көрің. Нюрбалу Хугар социальный контракт 2012 сылтын білдер. Бу программанан үләте соғы жон бәйжі үләтін тәрінден сағылырыгар улақан көмен олар. Үксін түргенлік сетер джек ғылын етеге парикмахерскай масына рүмені истәне оны да атын қайсқаларға бу программанан субсидияны туханалылар. Опен бұтәлін сұқуңғылар екейден аңардас үләте соғы олақ алын көмегер дұқуыттар әппеттес бәтірі жон болбаққа үләләк жон әме қапсар болла. Оның социальный қаралтын өңі контракт үәрсер жон білдәл бәді. Икетенче онага сылга жерденас ел батаспыта. Олонтон отут пехе нигеленя услуга ngororgo он хе тыхайстватыгар. Жакускайдагы тыхайстват академиятын бетерен агроном итетин бахалабыт Василий Куприянов былырын талан улбыт идетинен. Сайынгы теплица туттан огурсу үйүннөрөн бу продукциятын магыннарга туттаран токоттан алар бут. Онтон социальный контракт түгөрсөн сүйүс хүрбалта тыгынчалак субсидия алган кыгынгы теплица туттан алар. Бул анынан кыгыннары огурсу үйүннөрө эктеген уотун сырдыгар камакка кыгынын атын кайыскага барар буларын аксылжар. Күн көтө-көтө фирбенин кинен тутарып жүрдүм мына магандарга. Айны ондук жаап бетерди тутар бутум. Ондон андан токтоп бутум. Кыгын бейт условия табылып аттан алтан. Би лампа бутин тибет. Ми хырдыкка антыгой бар лук үндүрөн болох кыгын өттөр мына. А так лампа матандан тук орсу үндүрөм. Белгин кемекелен Василий Неделете агрессадыларын номнота харан турар. Ый бүтүйте оғырсулара ахын берек тақтар ден олырар. Мантан саас оғырудын ахын себеккедерін әлбетен кебер кирен докуапка барықтақ. Салғы кыхынын сөптек сырдығы берер отын боллағына төгірік сыл оғыруд ахынан әргінар бұланнақ. Роман Сайвинов, Эдуард Василев, Сағатыр Бүйнеті, Нюрба.